20 серпня поточного року у Києві відбулося п'яте засідання підкомітету з питань безпеки Українсько-Російської міждержавної комісії. У засіданні підкомітету взяли участь українська та російська військові делегації, які очолив України та оборонних відомств України та Росії Дмитро Саламатін та Анатолій Сердюков. Відкриваючи зустріч, міністр оборони України Дмитро Саламатін підкреслив, що розвитку двосторонніх відносин України та Росії в оборонній сфері сприяло п'яте засідання Українсько-Російської міждержавної комісії під керівництвом президентів України та Російської Федерації в Ялті 12 липня цього року. В ході засідання сторони ухвалили рішення підготувати до підписання програму військово-технічного співробітництва до 2017 року. Ми обговорили цілий ряд важливих питань двосторонніх відносин в оборонній сфері. Подвели итоги деятельности подкомитета за отчетный период и наметили перспективы на будущее. Хотел бы отметить традиционно открытый и конструктивный характер, а также результативность наших сегодняшних переговоров. В частности, в ходе работы было констатировано, что между нашими странами существует хороший доверительный формат взаимоотношений в военной сфере. Он включает проведение учений, обмен делегациями по актуальным вопросам реформирования вооруженных сил, сотрудничество в сфере противовоздушной обороны и другие направления. По ряду совместных проектов мы вышли на уровень подготовки соглашений. Речь идет о сотрудничестве по борьбе с пиратством в области военной, фельдъегерской и почтовой связи, а также соглашения в военно-технической сфере по вопросам межзаводской кооперации, проектирования, производства и послепродажного обслуживания авиационной техники. Кроме этого, были рассмотрены процедурные вопросы по военно-мемориальной работе. Отдельного внимания заслуживает тема использования полигона взлетно-посадочных систем «Нитка». Нами подписан протокол, который внес изменения в действующее соглашение. Подписание этого документа позволило перейти на денежный расчет за предоставляемые услуги по подготовке российских летчиков палубной авиации, а также уйти от ограничений в использовании марок самолетов. В целом, протокол стал примером прагматичного подхода, построенного на взаимном уважении и доверии между оборонными ведомствами Украины и Российской Федерации. Безусловно, в наших отношениях существует много таких областей. Об этом мы также вели разговор. Нам есть над чем работать, и мы будем продолжать активную деятельность в этом направлении. Обговорюючи питання підготовки українсько-російської угоди, що регламентує співпрацю в галузі боротьби з піратством, командувач Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Юрій Ільїн повідомив, що відповідний проект вже пройшов узгодження в Україні і переданий російській стороні. За результатами засідання глави оборонних відомств України та Росії Дмитро Саламатін і Анатолій Сердюков підписали протокол про внесення змін до угоди між урядом України та урядом Російської Федерації про використання полігону злітно-посадкових систем «Нитка», а також протокол п'ятого засідання підкомітету з питань безпеки Українсько-Російської міждержавної комісії. Ця програма буде способствовать развитию взаимовыгодных связей, созданию модернизации и ремонте, а также утилизации вооружений военной техники. В ней предусматриваются взаимные поставки продукции военного назначения, планируется задействовать более 100 российских и около 70 украинских предприятий. Успешно реализуются планы по созданию и производству военно-транспортного самолета Ан-70. Начали его летные испытания. Организована проработка вопросов совместного серийного производства самолетов Российской Федерации. Подвели предварительные итоги работы по привлечению предприятий Украины к ремонту российских вооружений и военной техники, а также утилизации боеприпасов. Часть технических вопросов по утилизации боеприпасов и военной техники Черноморского флота уже решена. По остальным наши специалисты продолжат свои консультации. В ходе заседания подкомитета подписан межправительственный протокол по использованию Министерством обороны России украинского полигона взлетно-посадочной системы «Нитка». Этот документ позволит усовершенствовать механизм использования полигона российской стороной, а также продолжить обучение российских летчиков палубной авиации. Шосте засідання підкомітету з питань безпеки Українсько-Російської міждержавної комісії планується провести у другому кварталі 2013 року у Російській Федерації.